Kayo ti papanlote iso dagijay mama dita nga nagagit mapanlote kaway saludo na ti babakit nga sumalsalog iti mapanlote madin na nga kaskari nagayam talaga siyak hanak nga sumalsalog ti lote maminsan lang lumapang ko lang tulungan nila kay kung hindi gijay mama dagijay asawa nga babae nga kanayon nga sumalsalog itik lote saludo na kanyayo karubas nakabanog napakami lang nagala iti uong nabanugak kasano nga dagijay mama kada babakitin nga babae ditan nga kadabigat agal-ala ay kadabigat nga mapan sumalog lote saludo na kanyayo nabanugak